La tempête, William Shakespeare. Lecture de Sylvie Morel-Pinatel. La tempête, acte 4. Scène unique. Devant la grotte de Prospero. Entre Prospero, Ferdinand et Miranda. Prospero. Si je vous ai trop sévèrement puni, la compensation que vous recevez répare mon offense, car je vous ai donné une des fibres de ma propre vie, ou pour mieux dire, je vous ai donné celle pour qui seule je vis. Une fois encore, je la remets entre tes mains. Tous les tourments que je t'ai imposés n'ont eu pour but que de mettre à l'essai ton amour. Et tu as merveilleusement supporté l'épreuve. Ici, à la face du ciel, je ratifie le riche présent que je te fais. Ô Ferdinand, ne souris pas de moi pour les éloges que je lui donne, car tu reconnaîtras qu'elle bat toutes les louanges et les laisse boitant derrière elle. Ferdinand. Je le croirais, contre la parole d'un oracle. Prospero. Ainsi donc, reçois ma fille à la fois comme un présent de ma main et comme ton propre bien dignement acheté par toi. Cependant, si tu romps son nœud virginal avant que toutes les cérémonies saintes soient accomplies, selon toutes les formalités du rite consacré, aucune rosée du ciel ne tombera sur cette union pour la faire grandir, mais la haine stérile, le dédain aux aigres regards, la discorde sèmeront votre couche de ronces si odieuse que vous la prendrez tous deux en horreur. Ainsi, prenez bien garde à la manière dont les lampes de l'hymen vous éclaireront. Ferdinand. Aussi vrai que j'espère des jours paisibles, une belle prospérité et une longue vie, dans un amour pareil à celui que j'éprouve aujourd'hui, l'antre le plus obscur, la place la plus favorable, la tentation la plus violente que notre plus mauvais génie puisse me présenter ou me suggérer, ne pourront jamais, corrompant mon honneur et l'amollissant en luxure, me porter à dépouiller de la volupté de ces vives impatiences ce jour de la célébration nuptiale, où je penserai que les chevaux de Phébus se sont fourbus, ou que la nuit reste enchaînée en bas. Prospero. Noblement parlé. Assieds-toi et cause avec elle. Elle est tienne maintenant. Hé, Ariel, mon ingénieux serviteur. Ariel. Entre Ariel, invisible. Ariel. Que veut mon puissant maître? Me voici. Prospero. Vous avez, toi et tes petits compagnons, accompli votre dernière tâche d'une manière digne de tout éloge. Et je veux vous employer dans un artifice du même genre. Va, et amène ici tout ce petit peuple sur lequel je t'ai donné pouvoir. Excite-le à nous donner une représentation animée, car je veux montrer à ce jeune couple quelques-uns des divertissements de mon art. C'est ma promesse, et ils en attendent de moi l'accomplissement. Ariel. Tout de suite. Prospero. Oui, le temps d'un clin d'œil. Ariel. Avant que vous ayez pu dire, va et viens. Respirez 2 fois et criez, bien.
Bien. Chacun d'eux, accourant sur la pointe de ses pieds agiles, sera ici présent, avec sa grimace et sa moue. M'aimez-vous, maître? Non? Prospero. Tendrement, mon délicat Ariel. N'approche pas avant que tu m'entendes appeler. Ariel. Bien, je comprends. Il sort. Prospero à Ferdinand. Songe à ne pas mentir. Ne lâche pas trop la bride à tes caresses. Les serments les plus forts sont serments de paille lorsque le feu se met dans le sang. Sois plus réservé, ou autrement, bonne nuit à votre vœu de continence. Ferdinand. Je vous le garantis, Seigneur. La blanche et froide neige virginale que je presse sur mon cœur abat l'ardeur de mon sang. Prospero. Bien. Maintenant, mon Ariel, arrive. Amène un renfort d'acteurs supplémentaires. Il en vaut mieux quelques-uns de trop que de manquer d'un seul. Apparaît, et vivement. Quant à vous deux, langue nouée, yeux ouverts, gardez le silence. Une douce musique se fait entendre. Une mascarade. Entre Iris. Cérès, dame prodigue en bienfaits, quitte tes riches plaines, de froment, de seigle, d'orge, de vesses, d'avoine et de pois. Tes montagnes verdoyantes, où les moutons broutent le gazon, et tes pâturages plats, où ils sont parqués sous le chaume. Tes rives, aux bords ornés de pivoine et de lys, que l'humide avril fait jaillir à ton commandement, pour composer de chastes couronnes aux froides nymphes, et tes fourrés de genêts, dont l'ombre est aimée du jeune homme éconduit, lorsqu'il est délaissé par sa maîtresse. Tes vignes enlacées aux échalas, et tes plages marines stériles et hérissées de rochers, où tu vas respirer l'air. La reine du ciel, dont je suis l'arc humide et la messagère, te commande d'abandonner tous ces séjours et de venir, sur cette pelouse, à cette place même, prendre part au divertissement de sa grâce souveraine. Ces ponts arrivent à grands coups d'aile. Approche, riche Zérès, pour la recevoir. Entre Zérès. Zérès. Salut, messagère aux multiples couleurs, qui jamais ne désobéit à l'épouse de Jupiter. Qui de tes ailes de safran sur mes fleurs secoue des rosées suaves et des ondées rafraîchissantes? Qui, de chacun des bouts de ton écharpe bleue, couronne mes terrains boisés et mes plateaux dépouillés d'arbrisseaux? Riche écharpe de ma terre orgueilleuse, pourquoi ta reine m'a-t-elle ici mandé sur ce tapis au court gazon? Iris. Pour célébrer un contrat de véritable amour et conférer libéralement une dotation à ces amants bienheureux. Zérès. Mais dis-moi, si tu le sais, arc céleste, Vénus et son fils accompagnent-ils aujourd'hui la reine?
depuis qu'ils ont organisé le complot par lequel le ténébreux Pluton s'empara de ma fille. J'ai juré d'éviter la scandaleuse société de la mère et de son aveugle fils. Iris. N'aie aucune crainte de sa présence. J'ai rencontré sa divinité fendant les nuages, en route vers Paphos, et son fils emporté avec elle dans son char attelé de colombes. Il s'imaginait avoir jeté quelque charme lascif sur ce jeune homme et cette jeune fille, qui ont fait vœu de n'accomplir aucun des rites du lit nuptial avant que les flambeaux de l'hymen soient allumés. Mais leur espoir a été vain. La chaude maîtresse de Mars s'en est retournée. Son intraitable garnement de fils a brisé ses flèches. Il jure qu'il n'en lancera plus, mais qu'il jouera désormais avec les moineaux, et qu'il ne veut plus être qu'un enfant, et rien qu'un enfant. Zérès. La plus haute des reines, la grande Junon s'avance. Je la reconnais à sa démarche. Entre Junon. Junon. Comment se porte ma généreuse sœur? Venez avec moi, bénir ses époux, afin qu'ils puissent vivre prospères et honorés dans leur postérité. Chant. Junon. Honneur, richesse, heureux mariage, bonheur de longue durée et de constants accroissements. Que toutes les heures soient pour vous des heures de joie. Ainsi, Junon chante sur vous ses bénédictions. Cérès. À vous les richesses de la terre, l'abondance à foison, les granges et les greniers toujours pleins, les vignes chargées de bouquets de grappes pressées, les plantes courbées sous leurs riches fardeaux. Que le printemps vous accompagne jusque plus avant de l'année, jusqu'à la fin même de la moisson. Que la pénurie et le besoin s'écartent de vous. Telles sont pour vous les bénédictions de Zérès. Ferdinand. Voilà un spectacle tout à fait majestueux et d'une magique harmonie. M'est-il permis de croire, sans témérité, que ce sont là des esprits? Prospero. Des esprits que par mon art, j'ai appelés de leurs frontières pour exécuter mes fantaisies de l'heure présente. Ferdinand. Oh, laissez-moi vivre ici toujours. Un père et une femme si rares, si extraordinaires, font de ce lieu un paradis. Junon et Zérès se parlent bas et envoient Iris faire un message. Iris. Nymphe des ruisseaux aux cours sinueux appelés naïades, aux couronnes de joncs, aux regards toujours innocents, quittez vos demeures onduleuses et venez sur la verte terre. Venez répondre à l'invitation que vous recevez. Junon l'ordonne.
Venez, nymphes pudiques, et aidez-nous à célébrer une alliance de véritable amour. Ne vous faites pas trop attendre. Entre plusieurs nymphes. Vous, moissonneurs, brûlez du soleil, et que le mois d'août accable. Sortez de vos sillons, et livrez-vous à la joie. Faites jour de fête. Mettez vos chapeaux de paille de seigle, et unissez-vous par groupes à ces faibles nymphes, dans une danse rustique. Entre plusieurs laboureurs dans le costume de leur condition. Ils s'unissent aux nymphes dans une danse gracieuse, vers la fin de laquelle Prospero tressaille subitement et parle. Après quoi, au milieu d'un bruit étrange, sourd et confus, les fantômes s'évanouissent lentement et comme à contre-cœur. Prospero à part. J'avais oublié l'ignoble conspiration de la brute Caliban et de ses associés contre ma vie. Le moment où ils doivent mettre leur projet à exécution est presque arrivé. Aux esprits. Bien joué. Retirez-vous. Assez. Ferdinand. Voilà qui est étrange. Votre père est en proie à quelque émotion, qui l'agite fortement. Miranda. Jamais, jusqu'à ce jour, je ne lui avais vu une colère qui le mit si fort hors de lui. Prospero. Votre visage, mon fils, porte une expression d'émoi, comme si vous étiez effrayé. Rassurez-vous, Seigneur. Nos divertissements sont maintenant finis. Ces êtres, nos acteurs, comme je vous l'ai dit précédemment, étaient tous des esprits. Ils se sont fondus en air subtil. Et pareil à l'édifice sans base de cette vision, les tours coiffées de nuages, les palais somptueux, les temples solennels, le grand globe lui-même et tout ce qu'il contient, se dissoudront un jour, sans laisser plus de traces derrière eux, que n'en a laissé en s'évanouissant ce vaporeux spectacle. Nous sommes faits de la même étoffe que les rêves, et notre pauvre petite vie est environnée de sommeil. Seigneur, je suis un peu chagrin. Excusez ma faiblesse. Mon vieux cerveau est troublé. N'ayez pas d'inquiétude de ce malaise. Retirez-vous dans ma cellule, s'il vous plaît, et reposez-vous. Je vais faire un tour ou deux pour calmer mon âme agitée. Ferdinand et Miranda. Nous vous souhaitons le calme. Prospero. Arrive, avec la rapidité d'une pensée. À Ferdinand et Miranda. Je vous remercie. Ariel, viens. Ariel. Me voici, tout proche de tes pensées. Quel est ton plaisir? Prospero. Esprit, il faut nous préparer à faire face à Caliban. Ariel. Oui, mon maître. Lorsque j'ai introduit Zérès, j'ai pensé à t'en parler, mais je n'ai pas osé, de peur de t'irriter. Prospero. Dis-moi encore, où as-tu laissé
ces goujats. Ariel. Je vous l'ai dit, Seigneur. Ils étaient tellement échauffés par l'ivresse qu'ils en étaient cramoisis, si pleins de valeur qu'ils frappaient l'air pour leur avoir soufflé à la figure, et battaient la terre pour leur avoir baisé les pieds. Et cependant, au milieu de tout cela, ne perdant jamais de vue leur projet. Alors, j'ai battu mon tambourin, et aussitôt, pareil à des poulains sauvages, ils ont dressé les oreilles, écarquillé les paupières et relevé le nez comme pour flairer la musique. J'ai tellement charmé leurs oreilles que je les ai fait courir comme des veaux après mon tambourinement. À travers les ronces aux dents aiguës, les fougères aux dards effilés, les ajoncs piquants et les épines qui pénétraient dans leurs jambes mal assurées. À la fin, je les ai laissés barbotant dans le petit étang au manteau de boue qui est par derrière votre grotte, et s'enfonçant jusqu'au menton en se démenant pour retirer leurs pieds englués par la vase puante du lac. Prospero. Fort bien joué, mon oiseau. Garde encore ta forme invisible. Va me chercher dans ma demeure et apporte ici tout ce que tu y trouveras d'oripeaux. Ce sera le leur qui prendra ses voleurs. Ariel. J'y vais. J'y vais. Il sort. Prospero. Un démon de naissance, sur la nature duquel l'éducation ne peut mordre, avec qui toutes les peines que j'avais prises par humanité sont perdues. Tout à fait perdues. Et de même que son corps devient toujours plus difforme avec les années, ainsi son âme se gangrène toujours davantage. Je vais leur infliger une correction à tous jusqu'à les faire rugir. Entre Ariel, chargé de hardes brillantes. Approche. Range-les sur cette corde. Prospero et Ariel restent invisibles. Entre Caliban, Stefano et Trinculo, tout mouillé. Caliban. Je vous en prie, marchez doucement. Que la taupe aveugle ne puisse entendre un pied se poser. Nous sommes maintenant près de sa grotte. Stefano. Monstre, votre lutin, que vous disiez un lutin inoffensif, ne s'est guère mieux conduit avec nous qu'un Jean Foutre. Trinculo. Monstre, je sens le pissat de cheval des pieds à la tête, ce dont mon nez est en grande indignation. Stefano. Et le mien aussi. Entendez-vous, monstre? Si j'arrive à vous prendre en grippe, voyez-vous? Trinculo. Tu n'es plus qu'un monstre fichu. Caliban. Mon bon seigneur, conserve-moi encore ta faveur. Aie patience, car le butin que je vais te faire obtenir compensera bien cette mésaventure. Ainsi parle doucement. Tout est encore silencieux, comme s'il était minuit. Trinculo. Oui, mais avoir perdu nos bouteilles dans la mare. Stefano.
Il n'y a pas seulement à cela de la honte et du déshonneur, monstre. Il y a une perte immense. Trinculot. Cela m'est plus sensible que mon barbotage dans la mare. Et cependant, tout cela vient du fait de votre lutin inoffensif. Monstre. Stéphano. Je veux aller chercher mes bouteilles. Dussé-je, pour ma peine, enfoncer jusqu'aux oreilles. Caliban. Je t'en prie, mon roi, sois calme. Vois-tu bien ici? C'est la bouche de la grotte. Pas de bruit et entre. Commets cet excellent méfait qui doit faire cette île tienne pour toujours. Et moi, ton Caliban, pour toujours aussi ton lèche-pied. Stéphano. Donne-moi ta main. Je commence à me sentir des idées sanguinaires. Trinculot. Ô roi Stéphano, ô père, ô digne Stéphano, regarde quelle magnifique garde-robe pour toi. Caliban. Laisse donc tout cela, fou! Ce n'est que du rebut! Trinculot. Oh, oh, monstre! Nous nous connaissons donc en friperie? Ô roi Stéphano! Stéphano. Lâche cette robe, Trinculot. Par mon poing, j'aurai cette robe. Trinculot. Ta grâce l'aura. Caliban. Que l'hydropisie noie cet imbécile. Que prétendez-vous faire en vous amusant à de pareilles défroques? Marchons donc et accomplissons d'abord le meurtre. S'il s'éveille, il va couvrir notre peau de noir de la tête aux pieds. Ah! Il nous arrangera d'une drôle de façon. Stéphano. Monstre! Tenez-vous tranquille. Madame Lacorde, n'est-ce pas là mon pourpoint? Maintenant, voilà le pourpoint sous la ligne. Vous êtes capable d'en perdre vos cheveux, pourpoint, et de devenir un pourpoint chauve. Trinculot. Faites, n'en déplaise à votre grâce, nous volons à la ligne et au niveau. Stéphano. Je te remercie de ce bon mot. Voilà un vêtement pour ta peine. Tant que je serai roi de cette île, l'esprit ne restera jamais sans récompense. Voler à la ligne et au cordon. Voilà ce qui s'appelle bien se fendre d'un bon mot. Encore un autre habit pour ce bon mot. Trinculot. Monstre, avance. Mets un peu de glu à tes doigts et en route avec le reste. Caliban. Je ne veux rien de tout cela. Nous perdrons notre temps et nous serons changés en barnache ou en singe avec de vilains fronts tout bas. Stéphano. Monstre, prêtez vos doigts.
Aidez-nous à emporter tout cela. Là où j'ai placé ma barrique de vin, où je vous mets à la porte de mon royaume. Allons, emportez ceci. Trinculo. Et ceci. Stéphano. Oui, et encore ceci. On entend un bruit de chasseurs. Entrent divers esprits sous la forme de limiers qui donnent la chasse aux conspirateurs sur l'excitation de Prospero et d'Ariel. Prospero. Hé! Montagne! Hé! Ariel. Argent! Suis par là! Argent! Prospero. Furie! Furie! Ici! Tyran! Ici! Écoute! Écoute! Caliban, Stéphano et Trinculo sont chassés de la scène. Va! Ordonne à mes lutins de tordre leurs articulations dans des convulsions cruelles, de raccourcir leurs muscles par des crampes invétérées, et de les couvrir de meurtrissures, de manière à leur faire un corps plus tacheté que la fourrure du léopard ou du chat sauvage des montagnes. Ariel. Écoute, ils rugissent. Prospero. Qu'on leur donne une chasse à fond de train. À cette heure, tous mes ennemis sont à ma merci. Bientôt, tous mes travaux seront finis, et tu jouiras de l'air, ton élément, en pleine liberté. Suis-moi, et serre-moi encore un peu de temps. Ils sortent. Acte 5. Scène unique. Devant la grotte de Prospero. Entre Prospero, vêtu de sa robe magique, et Ariel. Prospero. Maintenant mon projet commence à prendre forme et figure. Mes charmes ne se rompent pas. Mes esprits obéissent. Et le temps avance en droite ligne, avec le dénouement qu'il apporte. Où en est le jour? Ariel. Près de la 6e heure, l'heure à laquelle, mon Seigneur, vous avez dit que nous cesserions nos travaux. Prospero. Oui, c'est ce que j'ai dit lorsque j'ai commencé à soulever la tempête. Dis-moi, mon esprit, en quel état sont le roi et ses compagnons? Ariel. Parqués ensemble, de la manière dont vous m'en aviez donné l'ordre, et précisément dans le même état où vous les aviez laissés. Tous prisonniers dans le bosquet de tilleuls qui protège votre grotte contre les intempéries du temps. Ils n'en peuvent sortir avant que vous les délivriez. Le roi, son frère et le vôtre continuent tous trois à délirer. Les autres, pleins de chagrin et d'effroi, se lamentent sur leur malheur. Mais surtout, maître, celui que vous avez nommé le bon vieux seigneur Gonzalo. Ses larmes coulent le long de sa barbe, comme les pluies d'hiver, ces gouttes d'un toit de paille. Vos charmes les travaillent si violemment que si vous les voyiez maintenant, votre cœur en serait touché. Prospero. Crois-tu, esprit? Ariel. Le mien le serait, si j'appartenais à la race humaine.
Prospero. Et le mien aussi le sera. Et quoi? Toi qui n'es rien que de l'air, tu éprouverais un frisson de pitié, une émotion pour leur peine, et moi, qui suis de leur espèce, moi qui sens aussi vivement, moi qui suis passion comme eux, je ne serais pas plus tendrement touché que toi? Quoique je sois blessé au vif par l'énormité de leur offense, cependant, je prends parti contre ma colère, avec ma raison plus noble. Il est plus beau d'agir par vertu que par vengeance. Du moment qu'ils se repentent, l'unique but de mon projet est atteint, et ils ne réclament pas de moi un froncement de sourcils de plus. Va, délivre-les, Ariel. Je vais rompre mes charmes, les rappeler à leur bon sens, et ils vont redevenir eux-mêmes. Ariel. Je vais les chercher, Seigneur. Il sort. Prospero. Vous, elfes des collines, des ruisseaux, des lacs dormants et des bosquets. Et vous, qui de vos pieds ne font pas d'empreinte, courez après Neptune lorsqu'il se retire, et fuyez devant lui lorsqu'il remonte. Et vous, petits êtres nains, qui au clair de lune tracez en dansant ces cercles qui laissent l'herbe amère et que la brebis ne broute pas. Et vous, dont le passe-temps est de faire naître à minuit les champignons, et qui vous plaisez à entendre le solennel couvre-feu. Vous êtes des maîtres bien faibles, et cependant, grâce à votre aide, j'ai pu, dans tout l'éclat de son midi, obscurcir le soleil, évoquer les vents à la rage séditieuse, et déchaîner la guerre rugissante entre la verte mer et la voûte azurée. Allumer le tonnerre au grondement redoutable, et décapiter avec la propre foudre de Jupiter le chêne orgueilleux qui lui est cher. Faire trembler les promontoires sur leurs bases massives, et retourner par leurs racines le cèdre et le pin. Ordonner aux tombeaux de réveiller leurs dormeurs, d'ouvrir leurs portes et de les laisser sortir. Oui, voilà, grâce à votre aide, jusqu'où mon art a pu porter sa puissance. Mais j'abjure ici cette impérieuse magie. Et lorsque je vous aurai ordonné, ce que je fais en ce moment, un peu de musique céleste pour opérer sur les sens de ces hommes le but que je poursuis, but que ce charme aérien est destiné à me faire atteindre. Je briserai ma baguette de commandement. Je l'enfouirai à plusieurs toises sous la terre. Et plus avant que n'ait encore descendu la sonde, je plongerai mon livre sous les eaux. Musique solennelle. Rentre Ariel. Après lui viennent Alonso, faisant des gestes frénétiques, et suivi par Gonzalo. Sébastien et Antonio, dans le même état que le roi, et suivi d'Adrien et de Francisco. Ils entrent tous dans le cercle tracé par Prospero, et y demeurent enchantés.
Prospero, après les avoir observés, reprend la parole. Prospero. Qu'une musique solennelle, la meilleure médecine pour une imagination en désordre, guérisse ton cerveau, maintenant sans puissance, cuit dans ton crâne par le feu du délire. Demeurez là tranquille, car un charme vous enchaîne. Vertueux Gonzalo, mes yeux, que la vue des tiens rappelle à l'humaine sympathie. Laisse tomber des larmes sœurs de celles que tu verses. L'enchantement se dissipe avec rapidité, et de même que le jour se glisse furtivement par-dessous la nuit, fondant par degrés ses ténèbres, ainsi leurs facultés s'éveillant commencent à chasser les vapeurs de l'ignorance qui enveloppent les clartés de leur raison. Oh, bon Gonzalo, mon vrai sauveur, fidèle serviteur du maître que tu suis, à mon retour, je te rendrai tes bienfaits, à la fois en parole et en acte. Tu as agi bien cruellement envers moi et envers ma fille, Alonso. Ton frère fut un des promoteurs de ton crime. Tu en pâtis maintenant, Sébastien. Vous, ma chair et mon sang, vous, mon frère, qui pour faire en votre âme la place plus grande à l'ambition, en avez expulsé le remords et la nature. Vous, qui avec Sébastien, dont les tortures intérieures sont portées au comble pour cette tentation, avez voulu tuer votre roi. Je te pardonne, tout dénaturé que tu sois. Leur entendement commence à bouillonner, et sa marée montante couvrira bientôt de son flot la plage de leur raison, maintenant encore infecte et limoneuse. Pas un qui m'ait encore regardé ou qui me reconnaisse. Ariel, va me chercher le chapeau et la rapière qui sont dans ma grotte. Ariel sort. Je vais changer d'habillement et me présenter tel que j'étais autrefois, comme duc de Milan. Vivement, mon esprit. Avant peu, tu seras libre. Ariel rentre en chantant et aide Prospero à s'habiller. Ariel. Là où suce l'abeille, je suce aussi. Mon lit est la clochette d'une prime-vert. C'est là que je me couche quand les hiboux crient. Sur le dos de la chauve-souris, je m'envole, à la fin de l'été, gaiement, gaiement, gaiement. Je vivrai maintenant, sous la fleur qui pend à la branche. Prospero. Oui, voilà bien mon esquis Ariel. Tu me manqueras. Et cependant, tu auras ta liberté. Oui, oui, oui. Rends-toi au vaisseau du roi, invisible comme tu es. Tu y trouveras les matelots endormis sous les écoutilles. Réveille le capitaine et le maître d'équipage, et pousse-les devant toi jusqu'ici. Immédiatement, je t'en prie. Ariel. Je bois l'air devant moi, et je reviens avant que ton pouls ait battu de foi. Il sort.
Gonzalo. Toutes les causes de troubles, de tourments, d'étonnement, d'effroi sont réunies ici. Puisse quelque pouvoir divin nous guider hors de cette terrible contrée. Prospero. Regarde, Seigneur roi, voici devant toi Prospero, le duc spolié de Milan. Pour mieux t'assurer que c'est bien un prince vivant qui te parle, je t'embrasse et je souhaite, à toi et à ceux qui t'accompagnent, une cordiale bienvenue. Alonso. Si tu es ou non Prospero, ou bien si tu es quelque fantasmagorie magique destinée à m'abuser, comme je l'ai été récemment, je ne le sais pas. Ton pouls bat comme celui d'un être de chair et de sang. Et depuis que je t'ai vu, je sens diminuer l'affliction de mon esprit, dans laquelle, je le crains bien, j'ai été plongé et retenu par un accès de folie. Tout cela, si ce n'est pas une illusion, fait augurer à notre impatiente curiosité une bien étrange histoire. Je résigne ton duché et je sollicite le pardon de mes torts. Mais comment Prospero est-il vivant et se trouve-t-il ici? Prospero à Gonzalo. D'abord, noble ami, laisse-moi embrasser ta vieillesse, dont l'honneur ne peut être ni mesuré, ni limité. Gonzalo. Tout cela est-il ou n'est-il pas? Je n'oserais affirmer ni l'un ni l'autre. Prospero. Vous vous ressentez encore de quelques-unes des illusions de cette île, qui ne vous laissent pas le pouvoir de croire aux choses évidentes. La bienvenue à vous tous, mes amis. À part à Antonio et à Sébastien. Quant à vous, ma paire de seigneurs, si j'en avais envie, je pourrais vous valoir les regards menaçants de son Altesse et vous montrer sous vos figures de traîtres. Pour le moment, je ne ferai pas de révélation. Sébastien à part. Le diable parle par sa bouche. Prospero. Non. Pour vous, très détestable seigneur, que je ne puis appeler frère, sans m'infecter la bouche. Je te pardonne ta faute la plus insigne. Je te les pardonne toutes. Et je te réclame mon duché que tu es, je le sais, contraint de me rendre. Alonso. Si tu es Prospero, donne-nous des détails sur ta délivrance. Comment nous as-tu rencontrés ici, nous qui, il y a 3 heures, avons fait naufrage sur ce rivage, où j'ai perdu, ô combien poignant est ce souvenir, mon cher fils, Ferdinand. Prospero. J'en suis désolé, sire. Alonso. Irréparable est la perte, et la patience dit qu'elle n'a pas pour un tel malheur de remèdes efficaces. Prospero. Je croirais plutôt que vous n'avez pas bien cherché son appui.
car sa douce faveur me prête son assistance souveraine pour supporter une perte semblable et me permet de goûter le bonheur du repos. Allons-y. Vous, une perte semblable? Prospero. Oui, sire, aussi grande pour moi, aussi récente, et contre une perte aussi cruelle, j'ai des ressources beaucoup plus faibles que les consolations qui peuvent répondre à l'appel de votre douleur, car j'ai perdu ma fille. Alonso. Une fille? Ô ciel, que ne sont-ils vivants, et tous deux à Naples, roi et reine? Pour qu'ils y fussent, je consentirais à être moi-même enseveli sous la vase de cette couche limoneuse où mon fils gît étendu. Quand donc avez-vous perdu votre fille? Prospero. Dans cette dernière tempête. Je vois que ces seigneurs sont tellement stupéfaits de cette rencontre qu'ils en dévorent leur raison et ont peine à croire que leurs yeux soient des ministres de vérité et que leurs paroles soient un souffle naturel. Mais à quelque degré que vous ayez été poussé hors de vos sens, tenez pour certain que je suis Prospero, ce duc même qui fut chassé de Milan, et qui, sur ce même rivage où vous avez fait naufrage, aborda par un hasard bien étrange pour devenir le roi de cette île. N'en parlons pas davantage pour le moment, car c'est une chronique à raconter lentement, journée après journée, et non pas une anecdote de déjeuner, ni un récit qui convienne à cette première entrevue. Sire, soyez le bienvenu. Cette grotte est ma cour. J'y ai peu de suivants, et au dehors, pas un sujet. Je vous en prie, jetez un regard dans son intérieur. Puisque vous m'avez rendu mon duché, je veux vous en remercier par quelque chose d'aussi précieux. Ou tout au moins, vous montrer une merveille dont vous serez aussi content que je le suis de mon duché. L'entrée de la grotte s'élargit et laisse voir Ferdinand et Miranda jouant aux échecs. Miranda. Mon doux seigneur, vous me trichez. Ferdinand. Non, mon bien cher amour, je ne le ferai pas pour le monde entier. Miranda. Oui, et vous me disputeriez par tricherie une vingtaine de royaumes que je dirais que vous jouez franc jeu. Alonso. Si c'est encore une des fantasmagories de l'île, j'aurais perdu 2 fois un fils chéri. Sébastien. Un miracle fort extraordinaire. Ferdinand. Bien que les mères menacent, elles sont compatissantes. Je les ai maudites, sans sujet. Il se jette aux genoux d'Alonso. Alonso. Que toutes les bénédictions d'un père rempli de joie enveloppent ta personne tout entière. Relève-toi et dis-nous comment tu es venu ici. Miranda. Ô merveille!
Que de superbes créatures de tous côtés! Comme le genre humain est beau! Oh! L'excellent nouveau monde qui contient un tel peuple! Prospero. Oui, il est nouveau pour toi. Alonso. Quelle est cette jeune fille avec laquelle vous étiez à jouer? Votre plus ancienne intimité ne peut dater de plus de 3 heures. Est-ce la déesse qui, après nous avoir séparés, nous a fait ensuite retrouver ainsi? Ferdinand. Sire, elle est mortelle, mais une immortelle. Providence me l'a donnée. Je l'ai choisie alors que je ne pouvais prendre le conseil de mon père, et que je croyais même ne plus en avoir. Elle est fille de ce fameux duc de Milan dont j'ai si souvent entendu parler, mais que je n'avais jamais vu jusqu'à ce jour. De lui, j'ai reçu une seconde fois la vie, et cette dame me donne ainsi un second père. Alonso. Et moi, je suis le sien. Mais quel étrange étonnement cela va produire de me voir solliciter le pardon de mon enfant. Prospero. Arrêtez, sire. Pourquoi donc ferions-nous porter à notre mémoire le souvenir pénible d'une affliction qui est déjà loin de nous? Gonzalo. Je pleurais au-dedans de moi-même, sans quoi j'aurais déjà parlé. Abaissez vos regards sur cette scène, ô Dieu, et faites descendre sur les fronts de ce couple une couronne bénie, car c'est vous qui avez tracé le chemin qui nous a conduits ici. Alonso. Je réponds Amen. Gonzalo. Gonzalo. Ainsi donc, Milan a été chassé de Milan pour que sa postérité donnât des rois à Naples. Oh! Réjouissez-vous d'une joie plus qu'ordinaire, et inscrivez ceci en lettres d'or sur des colonnes impérissables. Dans un même voyage, Claribel a trouvé un époux à Tunis, et son frère Ferdinand une femme là où lui-même s'était perdu. Dans une île misérable, Prospero a retrouvé son duché. Et nous tous, tant que nous sommes, nous avons retrouvé nos individus, alors qu'aucun de nous n'était son propre maître. Alonso à Ferdinand et à Miranda. Donnez-moi vos mains. Et s'il est quelqu'un qui ne vous souhaite pas le bonheur, que le chagrin et la tristesse s'établissent à demeure dans le cœur de celui-là. Gonzalo. Ainsi soit-il. Amen. Rentre Ariel avec le capitaine du navire et le maître d'équipage qui le suivent dans un état d'ébahissement. Gonzalo continua. Oh, regardez, sire, regardez, voici encore des nôtres. Je l'avais bien prédit que s'il y avait une potence à terre, ce gaillard-là ne se noierait pas. Et quoi, monsieur blasphème? Vous, qui crachiez si bien par-dessus bord vos imprécations impies. Plus un juron maintenant que vous, voilà débarqué.
N'as-tu donc plus de langue à terre? Et quelle nouvelle? Le maître d'équipage. La première et la meilleure, c'est que nous vous avons retrouvés, sains et saufs, notre roi et les personnes de sa suite. La seconde, c'est que notre vaisseau, que nous tenions pour couler il n'y a pas plus de 3 heures, est aussi solidement joint, se tient aussi bien à flot, est aussi parfaitement gréé que le premier jour où nous vous avons mis à la mer. Ariel, à part, à Prospero. Seigneur, tout cela, je l'ai fait depuis mon dernier départ. Prospero, à part, à Ariel. Mon adroit esprit. Alonso. Tous ces événements ne sont pas naturels. Ils vont croissant toujours en étrangeté. Dites-nous, comment êtes-vous venu ici? Le maître d'équipage. Sire, si je croyais que nous sommes bien éveillés, je ferais effort pour le dire. Nous étions plongés dans un sommeil de mort. Et, comment cela s'est-il fait, je n'en sais rien, tous fourrés sous les écoutilles. Lorsqu'il n'y a qu'un instant, nous avons été réveillés par des bruits étranges et divers. Rugissements, cris de détresse, hurlements, cliquetis de chaînes et autres variétés de vacarmes, toutes horribles. Immédiatement, nous nous trouvons en liberté et nous voyons en parfaite assiette notre brave, royal, excellent vaisseau et notre capitaine sautant de joie en le regardant. Puis, en un rien de temps, plaise à votre Altesse, nous nous sommes trouvés séparés des autres et nous avons été comme poussés jusqu'ici en nous frottant les yeux. Ariel, à part, à Prospero. Cela a-t-il été bien exécuté? Prospero, à part, à Ariel. Admirablement. La diligence même. Tu seras libre. Alonso. Voilà le plus étrange labyrinthe que jamais homme ait parcouru. Il y a en jeu dans toute cette affaire une puissance d'action qui surpasse celle que posséda jamais la nature. Il faut que quelque oracle éclaire notre intelligence. Prospero. Sire, mon suzerain, ne fatiguez pas votre esprit à tourner et à retourner l'étrangeté de cette aventure. Lorsque nous serons libres de choisir une heure de loisir, ce qui sera bientôt, alors, seul, en tête à tête, je vous donnerai l'explication, qui vous semblera très simple, de chacun de ces événements. Jusque-là, gardez votre esprit en joie et jugez pour le mieux de toutes choses. À part à Ariel. Viens ici, esprit. Mets en liberté Caliban et ses compagnons. Délie le charme. Ariel sort. Comment va maintenant, mon gracieux seigneur? Il vous manque encore quelques gens de votre suite. Certains drôles grotesques que vous ne vous rappelez pas. Rentre Ariel, poussant devant lui Caliban, Stéphano et Trinculo.
revêtus des défroques qu'ils ont volés. Stéphano. Que chacun travaille pour tous les autres et que personne ne se préoccupe de lui-même, car il n'y a ici-bas que hasard. Coraggio, faux brave de monstre. Coraggio. Trinculo. Si les espions que je porte dans ma tête ne sont pas menteurs, voilà un superbe spectacle. Caliban. C'était beau, les admirables esprits que voilà. Comme mon maître est beau, j'ai peur qu'il ne me châtie. Sébastien. Ah ah! Qu'est-ce que c'est que ces espèces-là, monseigneur Antonio? Suffirait-il d'argent pour les acquérir? Antonio. Très probablement. L'un d'eux est un vrai poisson, et sans aucun doute bon pour le marché. Prospero. Remarquez seulement les oripeaux de ces hommes, mes seigneurs, et dites-moi s'ils sont honnêtes gens. Ce drôle, difforme, eut pour mère une sorcière si puissante qu'elle pouvait commander à la lune, faire à volonté le flux et le reflux, et agir dans la sphère de son empire contre et malgré son pouvoir. Ces trois hommes m'ont volé, et ce demi-diable, car c'est un diable bâtard, avait comploté avec eux de m'enlever la vie. Vous devez reconnaître comme vôtre deux de ces drôles. Quant à ce produit des ténèbres, je le reconnais comme mien. Caliban. Je serais pincé à mort. Alonso. N'es-tu pas Stéphano, mon ivrogne de sommelier? Sébastien. Il est ivre en ce moment même. Où a-t-il pu se procurer du vin? Alonso. Et Trinculo qui ne tient pas debout, et qui est tout prêt à tomber. Où donc ont-ils trouvé la grande liqueur qui les a ainsi dorés? Comment as-tu fait pour te mettre à pareille sauce? Trinculo. J'ai été mis à cette sauce depuis que je ne vous ai vu. Et j'ai bien peur qu'elle ne me sorte plus des os. Je ne craindrai plus les piqûres des mouches. Sébastien. Eh bien, Stéphano, qu'y a-t-il donc? Stéphano. Oh! Ne me touchez pas! Je ne suis pas Stéphano, je ne suis qu'une crampe. Prospero. Vous vouliez être le roi de l'île, coquin. Stéphano. J'aurais été un roi fort sensible, alors. Alonso, montrant Caliban. Voici la créature la plus étrange que j'ai encore vue. Prospero.
Il est aussi difforme dans ses mœurs que dans sa personne. Drôle, rendez-vous dans ma grotte. Prenez avec vous vos compagnons. Et si vous voulez obtenir mon pardon, arrangez-la avec soin. Caliban. Oui, je le ferai. Et désormais je serai plus sage. Et je m'efforcerai d'obtenir ta grâce. Quel triple double âne j'étais de prendre cet ivrogne pour un dieu et d'adorer cet absurde imbécile. Prospero. Allons, pars. Hors d'ici. Alonso. Hors d'ici. Et allez remettre vos défroques où vous les avez trouvés. Sébastien. Ou plutôt volés. Caliban, Stefano et Trinculo sortent. Prospero. Sire, j'invite votre Altesse et sa suite à entrer dans ma pauvre grotte, où vous prendrez votre repos pour cette seule nuit, dont j'emploierai une partie à des récits qui, je n'en doute pas, la feront passer rapidement. Ils vous diront l'histoire de ma vie et les incidents particuliers qui se sont succédés depuis mon arrivée dans l'île. Puis, le matin venu, je vous conduirai à votre vaisseau et nous ferons route pour Naples, où j'espère voir célébrer le mariage de nos chers bien-aimés. De là, je me retirerai dans mon Milan, où, sur 3 de mes pensées, il y en aura une pour ma tombe. Alonso, il me tarde d'entendre l'histoire de votre vie, qui doit singulièrement captiver l'oreille de qui l'écoute. Prospero, je vous raconterai tout. Et je vous promets des eaux calmes, des brises propices et des voiles si rapides que votre navire aura bien vite rattrapé et laissé loin derrière lui votre flotte royale. À part à Ariel. Mon Ariel, mon petit oiseau, c'est à toi qu'en revient la charge. Après cela, retourne aux éléments, sois libre et porte-toi bien. Je vous en prie, veuillez approcher. Ils sortent. Épilogue récité par Prospero. Maintenant, tous mes charmes sont détruits. Je n'ai plus d'autre force que la mienne propre, et elle est bien faible. Aussi, est-il vrai qu'en ce moment, vous pouvez, à volonté, me retenir ici, ou me renvoyer à Naples. Ne permettez pas, maintenant que j'ai recouvré mon duché, et pardonné aux traîtres, que vos propres enchantements me retiennent à leur tour dans cette île déserte. Mais délivrez-moi de mes chaînes avec l'aide de vos mains bienfaisantes. Il faut que le souffle favorable de vos lèvres gonfle mes voiles, ou bien mon projet est manqué. Et ce projet était de vous plaire. Maintenant, je n'ai plus d'esprit pour exécuter, d'art
pour enchanter. Et ma fin dernière sera le désespoir. À moins que je ne sois secouru par la prière, qui pénètre si avant qu'elle emporte d'assaut la miséricorde divine elle-même et délie de toutes les fautes. Comme vous voudriez obtenir le pardon pour vos péchés, permettez à votre indulgence de m'accorder la liberté.